haalanno ma. Anndi tawi min e makko? Lan anndidi on. Kono mo jombete, ka on jombetaake. Mi faalaaka on jombete, ɓay ko sabu tun, on jombete ka on jombetaake. O jombete. An men a jombay ka a jombataake. Mi jombay de. Kono no ɓuri dagaade, na dewgal. Ko satti wo ko satti, ko neeɓuɗo wondude. Ko suttondirɗo wo ko suttondirɗo. Ñande goo on seeday ka. Ka na ɗum. An tigi ɗa anndi, copine maa ko an on to waalanto lan, parce que mo ne'i, mo foti min mi haalane no, si lan mari feere mi jombay on. Allah waɗi kadi tawi si ko kamen on atta. Donc, Dieu merci. E min ko mari ko mi wattano ma piimu gootum. Hannde si copine jo ma woni an jombaama. Ko conseil d'un jeune mon ma jonnude. Sa faala yilto ɓaawo makko. Parce que ɓeyngu goɗɗo duwaka wonde kele goɗɗo quoi, en fait. A faamude. Donc, sa faalaaka enen ɗiɗo amitié men o yo bonu. Sa jaɓi, iyu ancien copine ma, ma ex ma, iya mo, sela mo, ta hiwro mo. Parce que woni ɓeyngu kota. A faamude. Donc, sa faala non enen ɗiɗo problème yo naato hakkunde men. Même minen Iran e Irak, sen fotti hiwro mo ma adresse mo parole. Ko ɗon non anndata ko hombo woni hombo. Min kingal fa, ko ɗon mi jaaboto ma. Donc, a négocier bonna. Non, nane ko min mi négociade ko min. O woni mo naati ko amen ka. Hannde si wi kota maayi ɗo jooni, min kingal fa mi rona e mo. Ko ɗum koye faalluɗa? Na ɗum mi faala. Ko ɗum faalluɗa de. O, tawi kan. Hiɗa waawi la wiide to mi hiwroya. I, na ka hiwro mo, hiwro na mo fiyon. Ko mi e makko wonduno goy. Mais ɗum lannino. Ane? I, ɗum lanni. Ok. Ko ancien copine ma. Minen o woni ɓeyngu amen. Copine e ɓeyngu ɗum ko gootum. Ah, mi waɗante huunde wootere. A sunni ko suuɗotoɗaa ɗo. Ɗum non kan anndi ɗum ɗon. Mi wi'i, a sunni ko suuɗotoɗaa ɗo. Si o wiilan onon ɗiɗon fotti, hara ndaaru mo gite bonde. Kindi, en ƴaway tippode enen ɗiɗon. Parce que nden ñande amitié men o waɗay fen. Hara konto hooliɗaa? Non, min nden ñande amitié men o waɗay fen. Min fus mi hoolaaki. Si waɗi fen non waɗa lan honno? Fus mi wattaama. Ɗum non kan anndi aray. Ko mi wi'i kon non, a sunni ko suuɗotoɗaa ɗo. Wi'i ma min kadi, so fotti ta hiwro mo. Mi bonnanaama dey. Ɗa anndi no tawa a yiɗaa mo, ɗa anndi. Ko mi fowtotoo ɗon, ko ɗon bonnuɗaa fii mum. Ɗa anndi hari a yiɗaa mo. Ɗa anndi hari a yiɗaa mo. Hari a trompay. Ko intérêt on, ko mi jokkirno. Kono ɗa anndi hari ka infidèle ka. Kono a bonni ko intérêt on. Hari ɗa ka infidèle, ɗa anndi ka. Non, ɗa anndi ko men infidèle. Ah, lanni, aadi. Ɗa anndi copine ma ɓen, haray kontotaako. Tellement que ko jokkanɗaa rewɓe. Jokkuɗaa rewɓe, an ɓe jammu ma kinni rewɓe. An ɗa dari ɗo haalangol lan ko haalɗaa wo. Ah, min mi heɓii mone. Hannde hay mi maayi, mi naata aljanna. Fii on. An wiyata mi jokka e rewɓe. Mi heɓii mone. Fii on ɗo. Ko on ɗa wiide ɗo min mi jokka e rewɓe, mi heɓii mone. Aduna on fof no anndi. Hakkunde men enen ɗiɗo ko mo ɓurta jokkude rewɓe. A jokki rewɓe an ɓe décoraniima mayu. Paykoy. Sabbo tun, ɗa anndi paykoy koy ko quartier ɗo. Moko ba, mari paykoy ko quartier ɗo. Ɓen ɓe créé équipe, ɓe waɗi FC Kindi rewɓe. Tellement que koy ɗa rewɓe, ɗa anndi ka woni grand jo maɓɓe on. Ka. Anndi ko on nun, jokki ko jokkuɗaa. Non, na jokku, min mi alaniima ko haalanta ma konngol. Mi alaama ma ponnaade. Min non sa wi'i feetere ma gere rewɓe, ko on non addata tun en aɓay. Fenanaali ma ɗum. Kera feeta fii rewɓe an kadi. Mi hawjanaama. Na min jiiɓuɗaa. Na min jiiɓuɗaa. Problème alaa. Mi yarante non. A bonnanii lan min kadi ñande mi intérêt ma o. Billahi mi bonnante. Mi faala yen ɓeydu yewtitaade moƴƴa. Alla waɗi jiwo on jombaama. Père on feƴƴi e jam. Kono hiɗen yewtunoo huunde, nden ɗo mi ronku anndude nde hoore e binnde. Ko ɗum mi faalaa yo on faaminan moƴƴa, anndinon lan mi annda. Na en ukkondiri? On annday fop. Ɓay tun en ukkondiri, on annday fop. Kala ko on anndaali, on annday. Ko sabu ko yimɓe fow okkuɗon jiwo mon on. E ka wonɗo yirgude hondu ɗon, ko fii yaadu jiwo on. Hey, kaydi makko ndin ni ko ndin mi woni awlaade. Ndi yaltiino. Ko woni menen ko men yimɓe yahooɓe ka nder leydi. Argol waɗa ƴuppet yaltina piiji ɗi waawataa yaarde non. Alla danday men. Mi jomba, mi jombana oya ko wondoya mum ka leyɗe portooɓe ɓen. Mi ƴetta on jiwo, mi ara mi waɗa mo ɗo, mi waɗa mo oto bare. Mi ƴetta mo, mi joɗɗina ɗo hara o yahataa ka gorko makko. Mi sumoytaa nge yiite ɗo. Mi wattaa ɗum. Jiwo on ko wonɗo bakaade kisan fii yaadu. Eyo, awa on wowli ko mi nanata. Sino ka programme mo innugol haray ko jombugol mo ɗo joɗɗina, ɗum alaa menen e programme amen. Eyo, moɗon. Ko ɗum mi faalaa anndude. Ko woni, ko maa ko men woni moƴƴinde kon, men moƴƴina fof, men gayna tawa moƴƴinike. On anndi, hinaa moƴƴini moƴƴinaari on, ko moƴƴingol hara mo yi'i, taway moƴƴinaama. Si o immo o yaha, kono si o immike ɗo o yahi tawi faaleeji amen ɗin fof waɗaari, anndi haray moƴƴaari ka. Jooni yo faaleeji amen ɗin fof waɗu e makko. On nani? Tawa kaydiiji ɗin fof. Accee, accee taw esiraaɓe. Hara kaydiiji, accee tun mi yewta on. Si mi gaynii jooni la on faamay ko mi wowlta kon. Passeport himo du'a. Passeport welaa heɓude. Ko woni tun leeter makko on ari. Ɗum miɗo awli. Moodi makko moƴƴinii documentji makko ko taata ɗum on ko documentji ko mi moƴƴinta kon min. Ko ɗum heddi. Parce que min kadi mi moƴƴinay. Aw. Mi moƴƴinay taw haa moƴƴa. Moodi makko moƴƴinoya ɗiya ton. Kono ko men hawtitu e makko men moƴƴina. Ko maa moƴƴina. Ko ɗum ɗo woni problème o. Si tawi hawri on kippanay lan o yaha. Haray min o mi weltike. Dossier-ji makko ɗin miɗo kippi. So o naatoyi dossier-ji no woodi ko moodi makko kippata. Mais ɗi Lagine ɗin ko non moƴƴinirte. Min goy mi weltike ɗo. Hannde si mi waalike, mi ɗaanoto. Kono hari mi ga ɓernde an nden boni. Hey. Hari mi heɓi ɓernde mon waalo few. Si en seedi few, onon e min, si en seedi, mi weltoto. No on taway, on heɓi esiraaɓe tigi, hunduko tew esiraaɓe. Min mi yiɗaa wowlugol goɗɗum, ƴetta laawol, sansangol waɗa laawol. Mi jaɓataa ɗum. Min si mi wi'i ye yahu ko jubbet, min yaha yilto alaa ton. Dossier-ji makko ɗin mi moƴƴinay ɗi. Yi'uɗo mo woo taway wanaa yimɓe woo yimɓe jombi mo. Pellet. Menen ko men hettiiɓe. So on yi'ii on arii ka an ton, mi wi'ii ko saɗi mon ko tooli. Ko fii honɗun miɗo anndi ko on aade mokobaaɓe? E, mo ɓiɗɗo mum woni leyɗe, on ko mokobaa. Pellet. Subhanallah. Pellet on ko ɗo yewtida e maɓɓe non. Ombo. Esiraaɓe en. On lanndo toon supporte no Faransi. On anndi, ko mi lanndo mo lanndaaki, o anndata. A taw lanndo ɗin. Awa mi faala min kadi e men yewta. On, mi wi'i ko ɓiɗɗo amen, ko ƴiiƴan an. Ko ben makko, ben makko ɓay maayi. Ko min Kula Biyu Bari ne'i mo. Na haala dey, Kula Biyu Bari ko min ne'i mo. Mi wi'i on ko jibi mo Kula Biyu ɓe wi'ata. Eyoo. Ɓe law lanndaade fii an, men yewta menen kadi. On to. On yeggitii hay mbuuɗi ko adana ɗon ɗoo kon ko kanko jonni. He, mi annditiino de. Goɗɗi kadi heɓaaki ton hay hay. Biro. Ɗoo, min en suuɗindirta. Menen ko men marɓe, men yiɗaa yaweede. Mi yawotaako on. On nani? Allah no anndi mi yawotaako on. Piiji no woodi ko on lanndotaako fes. So lanndike on heɓay problème. Ee, ɗum le ko jam mi faalaa. Hiɗon anndi Sayku Yaayaa Bari? Non woniri miɗo anndi mo. Ko soro an. Menen men yiɗaa konngeede. Hay goɗɗo mo nanii men o waaltaako e jam. Sayku Yaayaa Bari ɓen ɓe annduɗon ko soro an. Hiɗon nande? Miɗo nande. Simiti ɓooyi. Baaben Sayku Yaayaa. Ko soro an. Men monantaake few. Ko si en waynondiri, si en seedi few, on ɗaɓɓay sugu an tun min. Ko ɗum mi faalaa. Yee, on annda. Allah no anndi ko ɗum mi faalaa, hara mi hersaali. Subhanallahi. Accu, Allah faama lan. Ɗin ɗaro ñallal ngal peetu ɗo, mi jeejii ma haa mi ronki. Anndi ko sabu on ari, awno téléphone on alaa feƴƴude, ay ka, téléphone ji an ni fof arno majji. Allah ko mi jeeju maa kon, fii Allah accu jaɓanaa lan, fii Allah. Sike ko mi won ɗo ni ni, mi waawataa wonde ɓaawo maa quoi. Sike ɗa wela lan vrai, vrai, vrai non. Ɗa wela lan. Hey, mi haalantaa ma fenaande. Mi haalantaa ma fenaande. Hey, jemma on beetu ko fii maa non hoy. Jemma on beetu. Accu fii Allah weldite. Ah, accu faamaa lan an kadi Binta fii Allah. Sike jemma on beetu lan hoyɗude ma. Accu fii Allah weldite. Hey, ko mi waɗi kon ko faayere mi waɗi. Mi wattataa hannde kadi, tant que miɗa finde foofa. Mi wattataa ko mi waɗi kon hannde kadi. Kala ko wi'uɗaa yo mi waɗane.